Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar, mukawwiril laila 'alan nahar, tadhkiratan li ulil qulubi wal absar, wa tabsiratan li dzawil albabi wal i'tibar. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah alladzi addal amanah wa ballaghar risalah wa nasahal ummah wa kasyafal ghummah wa tarakaha ala tariqatin baida lailuha kanahariha wa la yazighu anha illa halik. Ayyuhal muslimun al hadirun rahimakumullah. Usikum wa iyaya awwalan bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Wa ahussukum bi ta'atihi wa ta'ati rasulih fi kulli waqtin la'allakum turhamun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang mudah-mudahan kita sama-sama dimuliakan dan dirahmati dan diberkahi aktivitas keseharian kita di dalam kehidupan kita yang sementara di atas permukaan bumi ini. Allahumma amin. Waktu berputar dan bergerak tidak terasa. Sekarang kita berada di bulan Desember 2023. Labe si umurutta sitaung. Kita tidak tahu apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala masih akan memberikan peluang dan kesempatan kepada kita berjumpa dengan 2024. Walaupun itu menjadi harapan kita semua. Oleh karena itu, apa yang mesti kita lakukan sekarang ini? Nasaba menurut ukuranna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, umuru'na umma'na, naseng Nabitta, umru ummati ila ma baina sittina wa sab'in. Masa panennya umurnya umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara 60-70 tahun. Bettuanna, ko narapini umurutta 60-na 70 taung, narekko ase sangking-sangkingenna. Narekko bua, petik-petikanna. Kita tidak tahu kapan itu ajal datang. Yang jelas, de'ga diaseng mate percobaan. Mate gasi-gasi. Siseng miki kesempatan dari Puang Allah Ta'ala turi linoye untuk menentukan sikap. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, di surah Al-Balad, yakni itu, "Fa aina tadhhabun?" Wahai sekalian manusia, mau ke mana kalian ini semua? Jangan dikira bahwa dunia ini akan kekal, sehingga lupa membuat persiapan yang akan mau dibawa ke hari akhirat. Makanya, menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Umru ummati ila ma baina sittina wa sab'in." Masa panennya umurnya umatnya Rasulullah, laki-laki atau wanita, antara 60-70 tahun. Bettuanna, narekko narapini umurutta 60-na taung, apalagi 70 taung, narekko ase sangking-sangkingenna. Narekko bua petik-petikanna. De' dissengi bajaga dibajaega, naelo nataro-tarona Puang Allah Ta'ala. Yang jelas, de'ga diaseng mate percobaan. Yarega mate gasi-gasi, tidak ada. Makanya, naseng Nabi sallallahu alaihi wasallam petunjuknya, bagaimana kita yang masih diberikan peluang dan kesempatan ini memanfaatkan peluang dan kesempatan ini untuk meraih kesuksesan dan kebahagiaan kita yang kekal dan abadi di akhirat. Aga menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari itu, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Introspeksi diri, koreksi dirinya. Siagani umurutta? Ini siagani umurutta? Narekko narapini kapala enam, apalagi kapala tujuh, tuba-tubanginan itu. Jatana ini, Diparessani nasaba itu hati kecilta dan perbuatan kita tidak bisa dibohongi, tidak bisa diingkari itu. Pada disseng aleta, terutama to mabbicara ya hari ini yang mengingatkan ini. Narekko narapini kepalana, makkada parelluna iya kegai mega. Kegai mega amala madecekku, yarega alellerekku, aputtungekku beribadah. Yarega dosaku, kegai mega. Iyaro ati mabiccutta, ati masinnotta, de belle-belle. Narekko kita, jangankan umpamanya, jangankan makkada eloki massempajang sunna, sempajang parellu lagi disekka-sekka, massempajang siki pappada tau dipeppeng, mabbaca Fatihah de nanyahangi. Nah, ini perlu diperbaiki, Pak. Ngomong saja kepada sesama manusia mesti kan beretika ki, apalagi kepada Rabbul Alamin. Apalagi kepada Rabbul Alamin. Inilah nasara Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Introspeksi diri sebelum Allah yang memeriksa kamu. Nasaba ero Puang Allah Ta'ala de nulle massakka, de nulle mabelle. "Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Esso ri munrinna matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, taniana timutta mabbicara. Nasaba iya timue wedding massakka, wedding kapau-pau. Apa pale pabbicara Puang Allah Ta'ala? "Wa tukallimuna aidihim." Dua tangan kita ini, Pak. Tangan kanan kiri kan. Aga pura napigau? Napau. Sehingga, lima natapta kenapa? Tangan. De rekko mupahangi resikona, narekko kau pako resikona, antaqanallahu alladzi antaqa kulla syai. Nasuroka Puang Allah Ta'ala mabbicara, maka mabbicara, nah, upotongengngi. Jadi, itulah, Pak. Sehingga, sekali lagi, terutama yang hari ini mendapatkan giliran untuk mengingatkan, tawasau bil haqqi, tawasau bis sabar. Ayo, apalagi narekko narapi mettoni ro umurutta ro, masa-masa panen tadi tu anak kepala enam ni, kepala tujuh ni, elokna. Maeganni pikiratta lo di akhirat dibandingkan lino. Aja na tabbale. Tambah matoa, tambah takkalupa makkeda elo mate. Aga buttinna? Mabbali bola masigie. Nangkalinga bangnge di masigie. Essonni. Tapi tuli sibukna. Sibuk apa? Mencari kesenangan pribadi, mencari kebutuhan sehari-hari, dan seterusnya. Degaga dita wettunna. Maringerrang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya kita ri Puang Allah Ta'ala, Pak, bagaimana ajari kita ini? Tali tabuka ki matu di surah Al-Munafiqun. Pollisuki. Itu ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," idi mana pada nakenna ye. Ayatna Puang Allah Ta'ala. Sininna tau mangkui mateppe ri Puang Allah Ta'ala, engka riaseng akhirat, engka riaseng suruga, engka riaseng ranaka. Kada iya lino disalai iye. "La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Aja lalo na gara-gara jama-jamang linota, jama-jamang linota disalaiye, disalaiye, narekko mateki, nasaba tete nasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yatba'ul mayyita salasun." Iyatu tau mate tellumpuana miccoiki. Pertama, ahluhu, keluarga dekatnya, sahabatnya, tetangganya, sekampungnya itu narekko mate. Itu. Agapi yang kedua, wa maluhu, waramparatta, tapi taniana doitta. Taniana doitta. Taniana bolata. Taniana kendaraan masolitta. Tapi aga, kai paling masempo de nalaku narekko de na terpaksa kaci. Seperti itu. Isalai bolata, Pak, mattingkae. Isalai doitta engkae di rekeningnge. Isalai jabatatta. Isalai. Jadi, aga naseng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yatba'ul mayyita salasun." Iyatu tau mate tellumpuang miccoi. Pertama ahluhu, yang kedua wa maluhu, waramparanna. Tapi itu saya katakan tadi bahwa hartata itu, taniana doitta, taniana bolata, taniana otota ditonang. Seperti itu, Pak, itu. Aga pale, wa yabqa amaluhu. Mannennungengngi amalatta, amala madecetta, bere jamatta, sempajang sunnatta, passidekkata, pattulutta, ada-ada malebbitta lao ri padatta ripancaji, seperti itulah yang akan mengiringi kita. Tete gare, Pak. Naseng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yatba'ul mayyita salasa." Orang yang mati itu hanya tiga yang mengiringinya. Pertama, ahluhu. Keluarga dekatnya, tetangganya, sahabatnya, sikamponna, narekko mate diantar. Yang kedua, wa maluhu, waramparatta, kaci, kaci, tapi taniana bolata, taniana doitta, taniana otota, mantara. Paling nantara, engkenami kuburue. Kemudian yang ketiga, wa yabqa amal. Iyanaritu amala madecetta, bere jama'ta, baca Quratta, sempajang sunnata, passidekkata, ada-ada malebbitta lao ri padatta ripancaji, nasaba naseng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Qaulun ma'rufun sadaqah. Itu yasengnge passidekkatana itu makkada doi pa tenaga pa ada-ada malebbitta ko mabbicaraki malemma, mappakario-rio, mappakarennu-rennu, de'na mette'na majjoro'na, napalala topa tai mata, dan seterusnya. Tapi bagaimana, Pak? Kita massidekka ni, ko de' aga maka dipampeang iro padatta ripancaji, berupa doi, waramparang, ada-ada malebbi'na. Ada-ada malebbi'na. Assalamualaikum, sipassalama, narekko siruntuk, bagaimana keadaannya dan seterusnya. Seperti itulah. Ko engka pale maka ya, ayo. Mumpung masih hidup ki. Mumpung masih hidup ki. Jadi, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, kita tidak tahu, Pak, kita tidak tahu apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti ini masih memberikan lagi peluang kepada kita sampai berjumpa lagi dengan 2024, itu tanda tanya besar. Apalagi ini, Pak, ini kan ini baru di awal-awal Desember di 2023 ini. Bisa kada rapi opa ke cappa nama tu iya atau bagaimana? Seperti itu. Cuma di sinilah lagi, Pak, ini kita mesti aja na tuli pappada labae. Melo mattaung baru. Bukannya bersyukur nikmat sih, tapi pergi berhura-hura, malah melakukan dosa, minum dan teler dan seterusnya, mabuk-mabukan semalam suntuk dan seterusnya. Wal iyazubillah. Ini orang tidak tahu bahwa mestinya kita di akhir tahun itu, Pak, bermuhasabah. Kegae mega amala madisitta ya rega, amala madisitta sama tete kan. Paling maladde, saya ulangi kembali. Paling maladde nasessereng ale to pura tuo ri lino iya narekko menurut Quran. Menurut Quran, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di surah Al-Mu'minun ayat 99 sampai 100, iyanaritu, "Hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak." Paling nasessereng nyale. Nasessereng nyale tau purae tuo ri lino iya, apalagi malampe umuru'na, sogi topa, engka topa pangka'na, laku tanda tanganna, nda tidak dijadikan sebagai sarana dan media untuk mendapatkan keselamatannya di akhirat. Nappa di makkeda, "Rabbirji'un," kasi Puang. Mate tono pale tauwe. Misalnya tona pale lino iye. Na de'pa nasilolong aja engka makkeda sempajang sunna berjamaah, na sempajang parellu pulang masseka-seka. Aja mi poada makkeda lo baca-baca Quran. Ini aga waktu sibuk hanya dengan HP dan kesibukan-kesibukan duniawi yang lainnya. Jadi, nappani rabbirji'un, paling soppeng tuo, agaro akkattana nillau ri Puang Allah Ta'ala, tania napeppengi lino, sappa ki lino, tetapi la'alli a'malu salihan fima tarak. Sarekkuammengngi Puang ibadah walelle-lellerengnge, wakkuttu-kuttuangnge, upandang entengnge, nappa nilo wakatatia. Mabbali bola lebbaka masigie, wangkalinga bangnge. Wita toi massu muttama lao di masigi mabbere jama, tapi tuli sibukku yarega tuli de' kesempatakku. Nah, sekarang baru saya mau memperbaiki diri, tapi permintaan yang terlambat. Tidak mungkin lagi. Apalagi, ini saya katakan tadi, Pak, idi rona, menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam dari makkada, umuru'na ummana Nabitta itu antara 60 70 tahun. Kega kira-kira murro makkukkoe. Narekko narapi'ni ro atoranna ro, elo'na ro, maegani amala marisetta, Pak. Passadiani de' sekada baja ga dibajaiga. Nah, lalu anak Puang Taala taro-taro seperti itu. Nasaba kita tidak tahu apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan peluang dan kesempatan atau itulah kesempatan terakhir buat kita. Ya, seperti narekko tiaki masih sekali. Begitu pula kita yang masih muda. Aja to tama siapa? Makkada de' topa pale bajang iya. Matoa patena katiati. Ilaloi matu suruga siapa paha. Seperti itu. Ya, jadi ini bagaimana, Pak, ini? Mumpung masih muda, mumpung masih kuat, ayo dipakkiguna memang ni. Dipakkiguna memang ni untuk runtuki amupeketta alama, asalangetta. Nasaba tete gare, Pak. Termasuk salah satu taruntu'e matu accino-cinongeng ri surmerina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naseng Nabitta, "Sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluh." Matti ri surmerina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu teriknya panas matahari, Pak, engka tau matu, tennapodaja naidi. Tapi ada seperti itu, naseng Nabitta. Saking panasnya itu mataharinya nanti akhirat, iyanaritu bagaimana? Engka tau matu ro puse'na lettu di kasing-kasingna. Engka to lettu di biti'na, engka to lettu di uttu'na, engka to lettu di Di babuana, engka to elo tello nataro pella. Nataro pella, Pak. Nataro pella. Engka to tau, de' napineddingi sengi pella, de' sengi dekka. Sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluh. Ada tujuh golongan manusia yang tidak akan merasakan kepanasan di saat orang kepanasan. Masa tabayangkan narekko menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, kurang lebih satu jengkal lagi matahari, Pak, dese'na ulutta. Tabayangkan ni maga kira-kira pellana. Kalau sekarang saja ini kita berjalan di siang hari, padahal miliaran kilometer ini jaraknya kepala kita dengan matahari, nah sudah terasa begitu panasnya, bagaimana kalau tinggal satu jengkal? Seperti itu, Pak. Dan satu hari akhirat, wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Ko tuoki siesso ri ahera, nappapada ettana narekko tuoki di 1000 taunna. Seperti itu. Iya, perlu dingerang, perlu dipikkirisi. Sarekkuammengngi, ya, nasaba de' gaga matu tau masesse kale. Tau makkati-ati, apalagi tau malelle, pasti makkada benengnge, benengnge. Tetapi ya, engkana ro narekko engkana diakkatenni, engkana diakkati-atiang, engkana direkeng. Seperti itu. Tinggal millau ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sarekkuammengngi nerengngi kekuatan, nerengngi pakkulle ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkati-ati lassanaki passuruna ri lino ye. Bermujahadaki di samping Allahumma, berdoa ki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Eh Puang, jellorengnga, paitangnga, resengngi toneng, toneng menurut keyakinakku. Tena de lalo di solie, tapi matteru memang di atitta gitu, toneng-tonengi. Kemudian, warzuqna ittiba'ah, pakkidalleri toa Puang untuk cuekki, de nasadar wangkalingami, de nalalo di solikku Puang. Tapi memang menjadi keseharian saya, kepribadian saya. Makkotoro sebalikna, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Paitattoa Puang anu salae. Kebatilangngero, anu tappesangkangnge, anu harangnge. Batila sebagai kebatilan yang mutlak. Mannessa-nessa, makkada maja, nappesangka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun ada yang menjanjikan di balik itu. Nah, kemudian, warzuqna ijtinaba. Dan millauki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan sekadar didengar, jangan sekadar diketahui, tetapi bagaimana kita jauhi seperti itu. Nah, inilah mudah-mudahan di samping doa-doa yang lain kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan narekko pale eloki nala taro-tarona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta, ya, megani bokotta. Megani bokotta. Megani persiapatta. Pappada tau lo mappallau. Lengkap surat-suratna, pakeng elo natiwi, napake, kemudian biaya hidupnya dan surat-suratnya. Sehingga di mana pun dia pergi, apa pun yang terjadi di sana, de kan khawatirkan. Karena tau sadia. Beda dengan orang yang tidak siap, kalang kabut, kaget dan seterusnya. Wal iyazubillah. Oleh karena itulah, jamaah Jumat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Iyatu tau maccae tuo ri lino, iya tania maccae marrekeng bawa pekkoina mega doina, pekkoina matanre pangka'na, dan seterusnya. Tetapi siapa orang yang cerdas menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam itu? Man dana nafsahu. Siapa yang bisa mengevaluasi diri? Siaga ni umurukku iye? Kapala siaga ni kira-kira? Kegai mega desikku yarega mega upajakku? Maga bere jamaku, maga sempajang sunnahku? Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, inilah, Pak, ini. Nasaba tai tegare, Pak. Satu saat Umar bin Khattab radhiyallahu an pura pati. Diangkalinga di bali bolana sehingga dituruni. Diaseng amatengang, yarega ada musibah yang besar. Sehingga Abu Bakar lo celleng. Lo celleng. "Ada apa? Wahai saudaraku Umar, ada apa sampai kau menangis begitu tersedu-sedu sampai suaramu kedengaran di rumah? Apa yang terjadi? Ada keluarga dekatnya berpulang ke rahmatullah atau ada barang tersayangnya yang hilang dan rusak dan seterusnya?" Makkeda lebbi naiya. Makkeda garo, gara-gara nasaba apajaneng denre lettuka di masigie di subue, mabbere selleng di tauwe. Mabbere selleng. Umar, Pak, ini, Umar yang dijanjikan dengan surga menangis gitu. Gara-gara terlambat lo massempajang subuh. Nasaba aga naseng, itegare, "Rak'atani qablal fajr khairu minad dunya wa ma fiha." De'ga mingerrangi sahabat Abu Bakar makkeda, dua rakaat sempajang sunna na yolona subuh dilaksanakan. Benengnge napitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna ri lino, lebbi ripile ro appalanna sempajang sunna dua rakaat yolona subuh dibandingkan lino lolo lise. Tania seddi lamari doi. Tete gare, Pak, nasa Nabitta. Itu yang membuat saya menangis. Yang kedua, man shalla subha fi jama'atin faka'annama shalla laila kullah. Niga-niga massempajang subuh berejama di masigi, faka'annama shalla laila kullah. Pada ni narekko massempajang sunna ki mappammula magaribi lettu ele. Tete gare, Pak. Alebbirenna. Ini yang membuat Umar, Pak, itu. Ini seperti itu. Jadi, oleh karena itulah jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan sekali lagi di penghujung 2023 ini kita bisa muhasabah, kita bisa koreksi diri, mengevaluasi diri, makkeda siaga ni umurukku. Kega mega mala madesekku yarega nade'pa. Itulah makanya menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, Pak, dalam hadisnya lain, bisa kita tambah di sini untuk menguatkan lagi kita ini, Pak, nasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu, "Ala adullukum ala ma yamhullahu bil khataya yarfa'u bid darajat?" De'ga mupada mesinna ujeller seddi laleng, seddi jama-jamang. Narekko mupigau kiro, yamhullahu bil khataya. Sininna dosa-dosamu namapara ko Puang Allah Ta'ala. Wa yarfa'u bid darajat, dan martabatmu di sisi Allah akan diangkat, dinaikkan. Tentu sahabat di saat mendengarkan tawaran seperti ini, Pak, qalu bala ya Rasulullah, surono pala desenna itu. Tarampeani siga tau engkalinga aga ro. Naseng Nabi sallallahu alaihi wasallam, pertama, isbaghul wudu alal makari. Ko majjenne, ko aja maperri-perri ega. Engka matu anggota jenneta, de' nakennai wae, de' nasa jenneta, itu sempajatta. Itulah kenapa, Pak, kita disuruh membasuh itu anggota wudu itu tiga kali. Nasaba ega misse ko ciseng mi kedua mi de' nabarata, de' nakennai. Terutama, Pak, yang rawan itu adalah ini di tumit kita dengan di siku ini. Ini biasa itu. Ini biasa ini, Pak. De' nakennai ro anggota anu, anggota jenneta ro dende ro, de' nasesempajatta. Seperti itu. Jadi, pakacciniki, terutama di saat musim dingin. Pasukkui, makanya kita cegah Nabitta, Pak. Kenapa mesti disuruh tiga kali? Karena siapa tahu satu kali, dua kali tidak merata, tidak kena, sehingga disuruh ke ketellu. Seperti itu. Nah, inilah mesti kita berusaha, Pak, seperti itu. Pertama itu, perbaiki wudutta. Perbaiki wudu. Pasukkui ujenneta. Aja nasaleng ditollo mi, digosok mi toha. Seperti itu. Yang kedua, wa kasratul khuta ilal masajid. Pegai tekka aja lo di masigi e, de' nakada lo bawang mi, lo mabbere jama kattana ro. Lo pegai bere jamatta, apalagi ini yang sudah kepala enam, kepala tujuh nih. Seperti itu. Tappodo malolota na umpamana, mabbali bolaki masigi e, tuli sibutta, sappa mi jama-jama linota mi diperhatikan mappamula, motoki lettu matinro sikki, itu hanya yang dipikirkan seperti itu. Kita sekarang sudah mesti roba, Pak, supaya menre kelas kita teppetta. Jadi, inilah kasratul khuta ilal masjid, pegai tekka ajeta lao di masigi, bettuanna pegai bere jamatta di masigi, nasaba tette gare, Pak. Massempajang di bolata, belum tentu khusyuk. De', appalanna sisala toi, tekkana ajeta, Pak, tambah mabela bolata pole di masigi, tambah mega to, taneri mato amala madeceng ri akhir. Nasaba itu sirundu matu Puang Allah Ta'ala, itimbang amala madeceng, amala maja, yarega dosae. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatir radiyah, naseng Puang Allah Ta'ala, niga-niga tau matu narekko ritimbangi amala madecenna ri akhera, untuk buktikan makkedaro Puang Allah Ta'ala de' napasilellengengngi atanna, tetapi berdasarkan ibadahnya, amala'na wettunna tau ri lino iye, nasaba wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, akkattana Puang Allah Ta'ala napatuoki, napakengkaki ri lino adalah untuk beribadah, untuk bekal kita menuju hari akhirat. Ya, nasaba sumatu sinurina Puang Allah Ta'ala dua mani onrong, paling manrasa-rasa asenna ranaka, paling manyameng asenna suruga. Di mana, Pak, tiketnya? Tania di akhirat. Ya, saya katakan tadi, engka atanna Puang Allah Ta'ala, di akhirat pi matu nakkeda, "Rabbirji'uni," kasi Puang katongeng pale akhirat, tania tongeng pi caritang. Karena de'na silolongeng ibadana, bergalimah dengan dosa, dengar azan tapi tidak tertarik untuk pergi sholat berjamaah, maka bagaimana? Nappani millau riare kesempatan tori Puang Allah subhanahu wa ta'ala ri lino. Tentu permintaan yang terlambat. Jadi, oleh karena itulah jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan, sekali lagi, Pak, mudah-mudahan kita bersama-sama bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita kekuatan jiwa raga mengakhiri ini tahun 2023 ini, bahkan masih diberikan kesempatan lagi berjumpa dengan 2024 dengan semangat yang membara untuk lebih baik, lebih teratur lagi ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, paja nattono pitte de berjamaah di masigi. Nasaba aja na, narekko dino loki mega, mateki disalai, iya lo diterima tu semua Puang Allah Ta'ala, diremehkan dan dipandang enteng, disessa aleta. Sessa aleta. Jadi, oleh karena itulah, mudah-mudahan sekali lagi mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare mani natiroangngi laleng madeceng, napakaidoangngi ati masinnotta untuk senantiasa makkati-ati laksanakan passuroanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, niniri pappesangkana sehingga leleki dipammasena matu Puang Allah Ta'ala, naccappuri deceng. Allahumma amin. Ja'alani Allah wa iyyakum minal aminin al faizin. Wa adkhalani wa iyyakum bil jannati wan na'imil muqim. Aqulu qawli hadza wa astaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyira wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idni wa sirajan munira. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa ta'abbudana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana afrigh alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma ansur man nasarad din. Allahumma ansur man nasarad din. Allahumma ansur man nasarad din. Wahdul man hadal Islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al mujahidin fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana al mujahidin fi Filistin. Wa ahlikil kafarata wal musyrikin. Wal yahuda wala siyama ya Allah rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat. Allahumma ya Allah, hadza du'auna wa minkal ijabah wa anta qulta wa qaulukal haq. Ud'uni astajib lakum. Fastajib du'aana ya rabbal alamin. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat.